Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекре Александр Пушкина халалласа палӑк уҫрӗҫ. Ку вӑл вырӑс поэтне чысласа вырнаҫтарнӑ чӑваш ялӗсенчи пӗрремӗш бюст. Александр Пушкинӑн ҫулталӑкри чи юратнӑ вӑхӑчӗ ылтӑн кӗркунне. Ӑна халалласа вӑл 20 ытла сӑвӑ ҫырнӑ. Ҫут ҫанталӑкӑн ҫак асамлӑ самантӗнче Чӑваш Ишек ялӗнче аслӑ поэтӑмӑра сума суса палӑк уҫрӗҫ. Вӑл ялти культурӑпа патриотика паркӗ ҫумӗнче вырӑн тупрӗ. Ӑна кунта ҫуралса ӳснӗ Раҫҫейӗн вӗренӳ академийӗн академикӗ Лев Кураков тӑрӑшнипе лартнӑ. Ҫывӑхрах вӑл пуҫарнипе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа гранит палӑксем вырнаҫтарнӑ, Ҫӗнтерӳ ялавне ҫӗкленӗ. Халӗ Лев Пантелеймонович ҫак вырӑна малалла илемлетет. Ҫитӗнекен ӑрӑва чунпа пуянрах пулма пулӑшакан уявсем йӗркелет. Сумлӑ ӑсчах халӑх пурнӑҫӗнче культура яланах малти вырӑнта тӑмаллине каларӗ. Унсӑрӑн социаллӑ тытӑмра та, экономикӑра та нимле ҫитӗнӳ те пулма пултараймасть терӗ. Уява пухӑннисем вара Пушкина халалласа сӑвӑсем шӑрантарчӗҫ. Асӑмрах юмахӗсем пӗлнӗ вӑл Бичурина, пултаруллӑ чӑваша. Хӑй те пулнӑ чӑвашра, ҫакӑ пирӗн тӑрӑхра. Чӑваш Енӗн пикисен тӗррисем, шӳлкемисем тӗлӗнтернӗ Пушкина. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Патӑрьел хӗрӗ Раиса Сарпи вара уява пухӑннисене Александр Пушкинӑн чӑвашла куҫарнӑ сӑввине вуласа пачӗ. Сире эп савнӑ, юрату сӳнмен-тӗр. Тен, чунӑмра хальхаҫҫӑн тӗппипе. Анчах сире текех вӑл ан сӳслетӗр, хурлантарас килмест сире нимпе. Сире эп савнӑ чӗмсӗр, ним шанусӑр, пӗр именсе, пӗр вӗчӗхсе ҫунса сире эп савнӑ ҫуттӑн, пӗр канусӑр, тепри сире халь савтӑр ыр сунса. Тӗнче шайӗнчи поэзи классикӗн бюстне Николай Кондрашкин скульптор калӑпланӑ. Пархатарлӑ ӗҫшӗн ӑна монументлӑ искусствӑри ҫитӗнӳсемшӗн медальпе чысларӗҫ. Лев Кураков вара малашне ҫак вырӑнта чӑваш тата ытти халӑхсен мухтавлӑ поэчӗсене халалласа тата палӑксем лартма палӑртнӑ. Ҫапла майпа Чӑваш Ишек ялӗнчи культурӑпа патриотика центрӗ пултаруллӑ та ӑслӑ-тӑнлӑ ҫамрӑксене пӗрлештерекен асамлӑ вырӑн пулса тӑрӗ. Ҫак эрнерех кунта туристсен ушкӑнӗ килсе курмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Чугаров.